Horas ma di hita saluhut pomparan ni ompunta Raja Manorsa sedunia. Inilah jalan ke Lobu Sipangimbar. Waktu kita pesta peletakan batu pertama tanggal 12 bulan 10 2019 ini belum teraspal. Mauliate ma di pamarenta, gabe tambah bagus jalannya untuk menuju ke Lobu Sipangimbar. Itu sejarah awal dari Pardosi. Nah, inilah sudah teraspal ke Lobu Sipangimbar. Mauliate ma di kepala desa nami na di Desa Batu Gajah on, ima marga Hasugian. Inilah dia jalan ke Lobu Sipangimbar. Sejarah awal dari kita Pardosi yang bona pasogit tungka. Sudah kelihatan. Itu pintu harbangan dari harajaon ni ompunta, ima ompunta Raja Manorsa. Inilah jalan yang naik ke atas. Seandainya pun ada sedunia pomparan ni ompunta Raja Manorsa, ziarah sudah bisa langsung naik ke atas. Tuh, sudah diaspal. Inilah, kita sudah sampai di atas. Dan jalannya juga sudah diaspal. Nah, lagi istirahat ne angka dongan tubunta na karejo, adong muse do son amang borunta ne. Jadi mauliate do tong dohonon nami tu Ketua Medan songon kirimanna nang pe melalui angka dongan tu dongan na dilean perhatian tu na karejo di Lobu Sipangimbar. Ba mauliate ma tu ketua nami Medan. Jadi mauliate ma di Ketua Medan, Guntur, Pardosi dohot Parlin. Non. Jalo ma jo. Urusanmu ma i. Nah. Ndang ai bereng benno ni. Olo. Iya. Non, ya. Tolu nai ne. On bandar ma on. Molo adong na naeng mangaha buo do muse. Olo. Olo. Jadi mauliate ma di ho Ces Guntur. Diparrohahon ho do angka parkarejoan puang. Mauliate ma, horas ma.